ดร.โจบอกฟังไม่ออกสักคำเดียวเลยแต่รู้ว่าเจ๋งค่ะ Yeah, you're so lucky to have him. Yeah, I'm going to take him back to America. อย่าเอาน้ำกลับไปเลย ค่ะเดี๋ยวเขาจะเอาน้องแบงค์กลับไปอยู่อเมริกาด้วยกันเลยค่ะ Now, let me ask you a question. I think it was just last week. How many of you attended Dr. Angela Mastaludi's training? สัปดาห์ที่แล้วใครเข้าไปฟังดร.แองเจล่าที่มาที่งานคอนเวนชั่นพูดในงานคอนเวนชั่นบ้างคะยกมือนิดนึงค่ะ Oh, not many. ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ Okay. How many of you are new? ใครเป็นคนใหม่บ้างคะวันนี้คนใหม่เลยค่ะขอมือค่ะ ใหม่เนาะ So, new meaning you have been invited as guests to come to this meeting? วันนี้คนใหม่ที่เข้ามานี่ถูกเชิญเข้ามาใช่ไหมคะเป็นแขกของผู้แทนจำหน่ายในที่นี้ใช่ไหมคะ yes Yes? yes So, you haven't signed the distributor agreement yet? คนใหม่เข้ามาเซ็นใบสมัครหรือยังคะ Is that right? เซ็นหรือยังคะ The person who invited you, what he or she didn't tell you, those doors will be locked. มีใครบอกคุณหรือยังคะว่าประตูเนี่ยถูกล็อกไว้หมดแล้ว ถ้าไม่เซ็นออกไม่ได้นะคะ You can only leave after signing that. คุณจะออกไปก็ต่อเมื่อคุณเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ Okay? So, but thanks for coming seriously. I hope, at least for the new people, you learn something new about the company and also what we try to do in the company in trying to keep all of you young. ค่ะก็คือยินดีต้อนรับคนใหม่ทุกคนนะคะแล้ววันนี้เขามีจะให้ความรู้กับพวกเราแล้วอยากจะบอกว่าสิ่งที่บริษัททำเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรนะคะเน้นเลยคือทำให้ทุกคนอ่อนเยาว์หนุ่มสาวค่ะ I'm always fascinated to come to Thailand. In fact, this is probably my favorite country in Southeast Asia, in Thailand. ดร.โจบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่มาประเทศไทยและอยากจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เขาโปรดปรานที่สุดใน Southeast Asia ค่ะ In fact, I was actually up in Chiang Mai during the Christmas holidays riding elephants. ค่ะท่านเคยไปพักผ่อนที่เชียงใหม่นะคะแล้วชอบมาก So, you know, it's so wonderful to see all of you. Some of you are familiar to me, especially the ones sitting here in front. I've seen some of you before at various places, and but many of you are new to me. So I hope to see you again the next time I come again. ค่ะก็คือท่านรู้สึกคุ้นเคยกับคนส่วนใหญ่ในห้องนี้นะคะโดยเฉพาะทุกท่านที่นั่งอยู่แถวหน้ารู้สึกคุ้นเคยมากๆนะคะแต่สำหรับคนใหม่ดร.โจบอกว่ายินดีที่ได้พบคุณวันนี้และคาดหวังว่าครั้งหน้าท่านมาจะได้พบพวกคุณในที่นี้อีกนะคะ I'm always fascinated coming to a country where I have a translator. She's a doctor, by the way. She knows more than me, okay? Listen to her, not to me. You understand English, that's good. ท่านบอกว่าตื่นเต้นค่ะโดยเฉพาะมีคนแปลเป็นคุณหมอนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณหมอท่านนี้อาจจะรู้มากกว่าผมด้วยนะคะ As an American, I always wondered, I mean, why would I listen to somebody speaking in a language I don't understand? You know, and then I have to wait for the translation. Being an American, we are so impatient, we probably leave or go to sleep after 5 minutes. เขาบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยการที่มีคนหนึ่งพูดภาษาที่เราไม่เข้าใจแล้วต้องมีคนแปลนะคะมันน่าเบื่อค่ะความอดทนของผมถ้าเป็นผมนะ5 นาทีแรกก็หลับแล้วค่ะ But so don't become an American because I'm hoping Thai people are so respectful and so polite. I'm sure you won't leave after 5 minutes. I hope not anyway. นะคะท่านบอกว่าแต่อย่าที่นี่เขาเชื่อว่าคนไทยไม่เหมือนคนอเมริกันนะคะเพราะคนไทยเนี่ยมีความอดทนแล้วก็มีความสุภาพมากนะคะแล้วก็ท่านคาดหวังว่าอย่าลุกออกจากห้องนี้ภายใน5 นาทีนะคะขอร้อง Okay.
Before I go and talk about this new product Y-SPAN and the science and everything, let me tell you a personal story how we started on this aging journey. ค่ะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของ AgeLOC Y-SPAN และวิทยาศาสตร์เบื้องหลังของ Product AgeLOC Y-SPAN ท่านอยากจะเล่าความเป็นมานะคะนิดนึงค่ะ Some of you actually showed me my book called The Aging Myth, and you probably know the reason why I'm so interested in aging. ค่ะก็คือหลายคนเคยอ่านหนังสือของท่านไหมคะท่านเขียนหนังสือเรื่องอะไรนะคะ Aging Myth นะคะปริศนาของความแก่ชรานะคะซึ่งท่านบอกว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มนั้นก็คงรู้แล้วว่าทำไมท่านถึงสนใจเรื่องการพิชิตความแก่ And really, it's so personal. It's because of my father that I wanted to understand aging better. ค่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าเหตุผลเกี่ยวกับคุณพ่อของดร.โจนะคะเลยทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านต้องค้นหาความลับของความแก่ชราให้ได้ It's almost 6 years ago that he died, and it really wasn't his death that saddens me. It was really how he lived before he died that was terrible. ค่ะคุณพ่อของดร.โจเสียชีวิตไปเมื่อประมาณ6 ปีก่อนนะคะแต่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตมันน่ากลัวมากและทำให้ดร.โจรู้สึกสะเทือนใจ Literally, he could not get out of bed, and even the most basic needs of a human being, he could not do by himself. ค่ะคือนอกจากท่านจะลุกจากเตียงไม่ได้แล้วอื่นๆที่มนุษย์ทั่วไปปกติทำได้ท่านก็ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง So in other words, he was really suffering and had a very bad quality of life before he died. นะคะแน่นอนมันทุกข์ทรมานแล้วมันเป็นการทนทุกข์ทรมานที่แสนสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ So when he died, personally, what I felt was it was actually in English, I would say it was a blessing in disguise because he didn't have to suffer anymore. ค่ะในความคิดของดร.โจรู้สึกว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปก็จะได้แบบหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานแล้วก็คือไปสวรรค์นะคะสบายกว่ากันเยอะค่ะ Now, there was another person in my family that also almost died 6 months later, and that was my mother-in-law. ค่ะก็คืออีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตหลังจากคุณพ่อของดร.โจเสียชีวิตไปอีก6 เดือนให้หลังก็คือเป็นแม่ยายของดร.โจค่ะ Now, in spite of mother-in-law jokes, I'll put that aside. I love my mother-in-law, and I think, but the important thing about my mother-in-law was that she never had a really sick day throughout her 80 years. She was always full of energy, and she was always able to do whatever she wanted by herself. ค่ะแตกต่างกันมากค่ะเพราะว่าแม่ยายของดร.โจเนี่ยไม่เคยป่วยเลยตลอด80 ปีจนเสียชีวิตนะคะแล้วอยู่แบบสุขภาพดีและมีความสุขตลอดชั่วอายุไข So when she died, it was a very great experience for me because she died by just talking to my wife one day and literally just closed her eyes and fell into my wife's arms and passed away. นะคะแม่ยายของดร.โจเนี่ยเสียชีวิตขณะที่พูดคุยอยู่กับลูกสาวแล้วค่อยๆหลับตาแล้วจากไปแบบสงบ So she died with no suffering. เธอเสียชีวิตไปโดยไม่ได้รู้สึกทุกข์ทรมานใดๆเลย Up to her last day, she had the greatest quality of life that anybody could wish for. นะคะแล้วก็เธอเสียชีวิตไปโดยที่คุณภาพชีวิตของเธอดีมากๆมาตลอดนะคะมันคือไม่รู้สึกทุกข์ทรมานใดๆเลย When I look at these two people that I love, right, I, as a scientist, ask the question, why are they so different in terms of their death? นะคะสองคนนี้เป็นคนที่ใกล้ชิดกับดร.โจในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยดร.โจตั้งคำถามว่าทำไมสองคนนี้เสียชีวิตแตกต่างกันมากขนาดนี้อะไรมันคือเหตุผล
And that's really the beginning of AgeLOC. นั่นคือจุดเริ่มต้นของความคิดเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรม AgeLOC ค่ะ So when I went back to Nu Skin and talked to the 75 scientists that we have, we asked this question: what controls aging in the body? นะคะเมื่อดร.โจกลับไปที่บริษัทแล้วประชุมกับถามความคิดเห็นนักวิทยาศาสตร์ของเราทั้ง 75 ท่านนะคะถามว่าอะไรเป็นสาเหตุของความแก่ชราตั้งคำถามขึ้นมาในทีมนักวิทยาศาสตร์ And we started to ask the question more than when did we started to ask the question? In 2007, and now AgeLOC, because of that question that we asked, and because we found the answers to that particular question, we managed to make AgeLOC now to be a $5 billion brand. นะคะจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2007 แล้วก็เราก็คือคิดค้นและพยายามที่จะค้นหาสาเหตุของความแก่ชราและเกิดนวัตกรรม AgeLOC ขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้บริษัท Nu Skin Enterprise กลายเป็นบริษัทที่มียอดขายเกิน 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ Thank you. Now, this $5 billion brand is really, in a way, right? It's not very different, especially for the new people who are here today, because you are here asking perhaps a very big dream in Nu Skin. Can my dream be found in this company called Nu Skin? ค่ะก็คือณตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าคุณสามารถเข้ามาค้นหาความฝันของคุณเพราะว่าอันนี้เป็นบริษัทที่มียอดขายเกิน 5,000 ล้านเหรียญนะคะเช่นเดียวกันก็คือวันนี้เนี่ยดร.โจเนี่ยก็ค้นพบความฝันของตัวเองในบริษัท Nu Skin เช่นเดียวกันค่ะ The products that we develop that make this $5 billion brand should give you the first evidence that this company called Nu Skin can help to fulfill your dream for you. ค่ะแน่นอนค่ะเรามั่นใจว่าบริษัทนี้ Nu Skin Enterprise ที่มียอดขายเกิน 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐและมี Product แบบที่เราพูดถึงก็คือ AgeLOC สามารถทำให้ฝันของทุกคนในห้องนี้เป็นจริงได้แน่นอนค่ะ So my dream for all of you is to fulfill your dream. When we talk about the products, is to make sure that our products are of the highest quality and are the best in this industry, so that these products will never ever embarrass any of you as you build your business. ค่ะดร.โจบอกเลยว่าวันนี้หน้าที่ของดร.โจก็คือคิดค้นแล้วก็ทำให้ Product ของเราเป็น Product ที่ดีที่สุดในโลกและสัญญาว่าจะไม่ทำให้พวกเราในที่นี้อับอายขายหน้าหรือผิดหวังเด็ดขาดค่ะ So, thank you. When some of you, when you put up your hand and say you've heard Dr. Angela Masterludis, okay, the science I can appreciate sometimes can be difficult to understand. ค่ะก็คือหลายคนยกมือว่าเคยฟังดร.แองเจล่าไปแล้วใช่ไหมคะนะคะแต่วันนี้สิ่งที่ดร.โจจะนำเสนอแตกต่างกัน So, not to worry, because we have to do the science. It has to be complicated. It's for us to make sure that we not just say what we say, we actually do what we say. คือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องซับซ้อนนะคะและการวิจัยเนี่ยมันไม่มีการหยุดนิ่งนะคะแล้วเราบอกได้เลยว่าเราไม่ได้สักแต่พูดนะคะวันนี้เราทำในสิ่งที่เราสัญญาว่าเราจะทำ Because science, by definition, is not something that you just say that you can do. Okay? You really have to conduct the scientific studies to get the data to show that that particular product is doing something. มันคุ้นๆไหมคะคือบางยี่ห้อเนี่ยมันเหมือนกึ่งไสยศาสตร์อะ
มันคือพูดเอาอะไม่มีฐานข้อมูลไม่มีการศึกษาวิจัยไม่มี database นะคะแต่วิทยาศาสตร์ที่แท้จริงมันต้องมีการวิจัยมันต้องมี database ที่ถูกต้องมันถึงจะเรียกว่าวิทยาศาสตร์ค่ะ So this is what makes New Skin different because many companies out there will say anything they want to say about their products but they have no proof and in New Skin that is not how we represent our products นะคะนั่นคือสิ่งที่ทำให้นูสกินต่างกับยี่ห้ออื่นๆยี่ห้ออื่นๆเขาอยากพูดอะไรเขาก็พูดไปนะคะพูดแต่เรื่องดีๆพูดแต่เหมือนกับค่อนข้างบางบริษัทก็ยกเมฆโคมลอยนะคะใช่ไหมคะแต่สิ่งที่นูสกินทำคือพูดเรื่องจริงพูดสิ่งที่มีวิทยาศาสตร์ระดับสูงรองรับเท่านั้นนั่นคือทำให้นูสกินแตกต่างกับยี่ห้ออื่น Okay now let's talk about science and what Dr. Angela has mentioned to you right It's very simple. I'm a simple scientist. Sometimes when Angela talks, I don't even understand what she's talking about. นะคะเดี๋ยวท่านจะพูดเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์แต่ท่านชื่นชมดร. แองเจล่านะคะว่าเป็นคนนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากๆบางครั้งแองเจล่าพูดผมยังไม่เข้าใจเลยค่ะเพราะฉะนั้นคือวันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะผมจะถ่ายทอดแบบง่ายๆ She's a great scientist. But what I do know is that all that science it points to one thing, and that is aging. You got to go and look for the sources of aging wherever they exist in the body, because when you find the sources of aging, you can target them for product development. หลักง่ายๆเลยมีอยู่นิดเดียวค่ะว่าถ้าคุณต้องการกำจัดความแก่ความเสื่อมชราคุณต้องเล็งไปที่ต้นเหตุนะคะโฟกัสไปที่ต้นเหตุถ้าคุณแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ผลลัพธ์มันจะเกิดค่ะ Previously, let's say maybe 10-15 years ago, including ourselves, all we did when we developed products, what we call anti-aging products, whether it's skin products or whether it's the supplements, the Pharmanex supplements, we were developing products to cover up the symptoms or the signs of aging. 10-15 ปีก่อนทุกบริษัทรวมทั้งบริษัทนูสกินด้วยนะคะแก้ปัญหาความแก่แบบผิวๆนะคะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนั่นก็คือวันนี้หลายบริษัทยังเป็นแบบนั้นอยู่แต่วันนี้เราเปลี่ยนแล้ว Most companies are still doing that. They are just covering up with those what they call their anti-aging products. บริษัทอื่นๆยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะก็ยังแก้ปัญหาแบบผิวๆนะคะแล้วก็คือไปแก้ที่ปลายเหตุอย่างเช่นหน้ามีริ้วรอยทำอะไรคะเอาอะไรมาทาหรือเอาอะไรมาฉีดจริงไหมคะนั่นก็คือแก้ที่ปลายไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ We don't do that anymore with AgeLOC because with AgeLOC we have found these genetic sources of aging and we now know how to attack and stop these genetic sources of aging from getting out of control. แต่วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุแล้ววันนี้เรารู้แล้วว่ามียีนที่ควบคุมการแสดงออกของความแก่และวันนี้เราควบคุมการแสดงออกของยีนได้เรียบร้อยแล้วค่ะ AgeLOC is very simple. All our science, think about your sink in your bathroom, okay? And let's assume that you want to stop the water from going down into the drain. ค่ะก็คือง่ายๆเลยคิดง่ายๆลองจินตนาการดูเหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องน้ำอะค่ะแล้วคุณต้องการทำให้น้ำหยุดไหล You can do two things. You can either put the plug onto the hole on the drain and stop the water from flowing down. ง่ายๆเลยคุณเปิดน้ำอยู่ใช่ไหมคะคุณจะไม่ให้น้ำไหลออกมาคุณทำไงนะคะหาอะไรมาอุดจริงไหมคะน้ำก็ไม่ไหลล้นออกมา What do you think that will happen? Yes, you can stop the water from going down the hole for only a certain amount of time before it fills up the whole sink and overflows. แน่นอนค่ะอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะหยุดน้ำจริงไหมคะพอคุณอุดมันก็จะไม่ไหลออกมา What is the second thing that you can do? The second thing is you can turn the tap off.
วิธีที่สองนะคะก็ปิดก๊อกซะสิ And then, if you turn the tap off, you don't need to plug the hole anymore, right? Because there's no more water coming through, and there's not going to be any overflow. จริงไหมคะวิธีแรกก็คืออุดมันปล่อยให้น้ำยังไหลอยู่แล้วก็อุดหรือคุณจะง่ายๆเลยก็คือแค่ปิดก๊อกให้มันหยุดมันก็หยุดเหมือนกันจริงไหมคะน้ำก็ไม่ล้นออกมา And that is why with AgeLOC, what we do now with aging is to turn the tap on. We don't put the plug anymore. พอเข้าใจใช่ไหมคะว่าเวลานี้เขากำลังบอกว่ามันมี2วิธีคุณจะแก้ที่ปลายเหตุก็คืออุดน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำออกมาหรือคุณจะแค่หมุนก๊อกซึ่งมันง่ายกว่า It's a very different approach with how we develop our products, and because of this difference in approach, and because we turn the tap off, that's why AgeLOC products are so powerful. ค่ะก็คือนี่คือเราแค่ทำในสิ่งที่แตกต่างกันและวันนี้เมื่อเราปิดก๊อกก็เหมือนเราแก้ที่ต้นเหตุมันเลยทำให้ผลิตภัณฑ์ AgeLOC มีคุณภาพและทรงพลังอย่างมาก Our science, as I mentioned to you, we do what we say and we conduct those scientific studies, right? But that's not the only thing that we do, because when we finish and complete our scientific studies, we publish them and we present them at scientific conferences. ค่ะคือเราอย่างที่บอกเราทำวิจัยเรามีหลักการทางวิทยาศาสตร์หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราไม่ใช่คิดเองว่าสิ่งที่เราทำมันน่าเชื่อถือและถูกต้องนะคะเรานำเสนอสิ่งที่เราทำในการนำเสนอทางวิทยาศาสตร์ในหลายๆสถาบันและในหลายๆองค์กรค่ะ What that means is very important to all of you. What that means is that our science is not just our internal company belief. It's science that has been validated.นะคะมันไม่ใช่แค่เราคิดเองแล้วเราว่าของเราเข้าท่าและเจ๋งแล้วแต่ณตรงนี้เราเอาออกไปให้บุคคลภายนอกซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกหรือองค์กรระดับโลกตรวจสอบเราอีกทีหนึ่ง That's why when you look at this slide and you look at all these presentations and all the medical conferences we go to and present our scientific data, I dare you to go out and find another company that can actually show you these kinds of achievements or accomplishments. นะคะบนสไลด์นี้บอกให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เราทำเพื่อพิสูจน์ตัวเราบริษัทเราวิทยาศาสตร์ของเราและมั่นใจได้เลยว่าไม่มีบริษัทไหนในโลกนี้มีเหตุผลมีหลักฐานเช่นเดียวกับเราท้าให้คุณออกไปหาได้เลยค่ะไม่มีบริษัทไหนที่เหมือนเราแน่นอนค่ะ Thank you. But this is not just to show you how good we are, okay? This is not to say we have the good scientists, we do. The important thing is, because of this scientific validation, the products that you get, I'm comfortable that these products are developed to the highest standards, and that is why they won't embarrass you. ค่ะนะคะมั่นใจได้เลยวันนี้ไม่ใช่แบบที่จะมาบอกว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เจ๋งนะคะไม่ได้มาเหมือนกับยกหางตัวเองนะคะแต่อยากจะบอกว่าด้วยหลักฐานเหล่านี้ทำให้เรามั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราปล่อยออกไปในตลาดผลิตภัณฑ์ที่คุณกำลังจะไปบอกต่อไม่ทำให้คุณขายหน้าแน่นอนค่ะ Now I see quite a few young folks here, right? And you're probably, some of you might even be in what we call the millennial group,